Мун вукӀа бихьинчи гӀадин. Нилъеца абула, бихьинчи кӀудияб телефон кодоб бугев чи гуро бихьинчи. Нилъее бокьула лъимал, лъимал нилъее бокьула, нилъее рокьулел бихьизабула мадугьаласа, гъосие 16 айфонги босун бихьизабула. Гъодин бихьизабго, гъологъ 16 айфоналги, 15 айфоналги, гъозарелъа цоги телефоналги, росунлъида играги хӀанжалго жирица лъимал чӀвачӀвала ругел. Инсу-инсуде гьадинаб букӀайнадла, лъидариго гьадинаб букӀайнаги абун, гъоб гуро нилъее, инсу-инсуде букӀараб цӀар гуро нилъее къваран, нилъее къваран буго лъикӀаб цӀар, аварагас гӀалайгьиссаламасе букӀараб цӀар, асхӀабзабазде букӀараб цӀар, гъоб буго нилъее къваран. Ахир къиямасеб къоялъ цинги цӀарал нилъедаго щиб цӀаралъ мувахъинавулел нилъеда лъала гьелъ цинги. ЛъикӀаб цӀар бугони лъикӀ букӀуна. Нилъеца нилъго хвараб мехалъ нахъе хутӀулел лъабго жо букӀунаха. Цо букӀуна нилъее садакъатун жариятун, бараб машгид букӀа, мадраса букӀа, бахъараб нух букӀа, ицц букӀа, гӀадамаз пайда босулеб жоха. Цинги кӀиабилеб мисалалъе нилъеца нахъе тараб гӀелму. Гьанже цӀаларав чи вугони гъосул гӀелму гьабсагӀат нилъеца цере рукӀа гӀалимзабаз бицуна, бицунарищха, гъоз тӀахьада гьадин хъван бугориган, гъоло гӀелму. Лъабабилеб жакъа нилъеца темаялъе бицунеб букӀараб воспитание лъималазул. Дуда хадуб, дуца тарав вас вукӀа, яс вукӀа дуе дугӀа гьабулеб. Дов хабалалъе щвараб мехалъ щибдай цаниб гьабилариган гӀодов чӀун вахъун чӀун чи гуревха. Дов щвараб мехалъ довеги щун, ясинги цӀализе лъалев, къулгьуги цӀализе лъалев, дугӀаги гьабизе лъалев вас те нахъе, ясги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Гьанже Аллагьас нилъер тӀаде бачӀараб, нилъеца гӀидалъул къолъун рикӀкӀунелъулха рузман къо Аллагьас баракат бугеблъун батаги. Аллагьас нилъер ватӀаналдаса гьаракь-кьалал, питнаби тӀаса иналъе сабаблъунги кколеб батаги, Аллагьас кидаго нилъеда баракат лъолеб гьединаб къолъун гьабигеха Аллагьас. Нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, жакъа нилъее бокьун буго бицине лъималазе нилъеца кьезе кколеб воспитаниялъул хӀакъалъулъ. Щайила абуни, нилъ киналго ханчи лъимал гьечӀо чи гьечӀелъулха, киналго рукӀуна, гӀурмиялъ рукӀуна, лъималазе жо гьабула, лъималазе рукъ бала, лъималазе тӀад ургъула, гъол кинда гъозул лъикӀ букӀинадан гьагъалда ургъула рукӀуна кидаго, гӀурми уна нилъер лъимал, лъимал, лъимал деган унарищха. Цинги ахиралдаги цинги нилъеда лъазего лъайчӀогон, лъимал какейила, лъимал рокьугейила гурищ абулебги. Нилъеда лъазего лъайчӀуна ахиралда цинги гъол нилъеде данде нилъее свидетель, нилъее нугӀлъи гьабулев чилъун ккезе рес буго. Щайила абуни, мисалалъе, дуца васасе или ясалъе букӀине кколеб тарбия дуца кьечӀони, чӀужуялъе букӀа, ахираталда гъоз нилъее данде нугӀлъи гьабизе буго. Нилъ рукӀунаха, дуца дурго сахлъи хвезабула цо лъималазда тӀад. Ахиралда цинги дуде данде гъоз нугӀлъи гьабураб мехалъ, обидно букӀинарищха нилъее? Гъодин обидно нилъее букӀинчӀого букӀине, нилъеца ккола цинги гъозе малъизе. Цинги гьелде тӀадеги нилъеда лъалаго муфти кӀудияс киса-кибеги абул гьалеб соцсерекъа дилималда букӀараб республиканский мажлисалда кӀудияс абичӀищха, ФСБ-ялда вугесги, цинги милициялда вугесги, бокьарав чи щугониги батӀалъи гьечӀогон, гъоз лъимал ритӀейила мадрасалде цӀализе хотя бы лъабго соналъаги. Просто гъоб гьабизе жо тӀагӀун, тӀокӀаб ине бакӀ лъугӀун бугеб гуро гъоб. Гъоб щай, гъол метерисеб къо бачӀине букӀиналъ. Нилъеда бихьула буго. Лъималазул воспитаниялъ нилъеда щай бицине ккола бугеб? Нилъеда бихьула буго, бихьичӀеса рагӀуна буго. Киса-кибе гаре соцсерекъа доба Киздаралдайила, Кизилюрталдайила, Махачхъалалдайила, городалда жалго жидеца лъимал гӀанкъарал случаял руго. ГьечӀищха, жалго жидеца лъимал гӀанкъарал случаял руго. Гъоб щай гъодин ккола бугеб? Гъоло гъоб муфти кӀудияс абураб мадрасалда лъимал ритӀичӀолъиялъ бугеб жо буго гъоб. А мадрасалда щаха ритӀе кколел суал кьола, кьеларищ бокьарав чияс кьола, мадрасалда щаха ритӀе кколел. Мадрасалда витӀана, гъоса мадрасалда малъула жугьинцаго гӀанкъизе бегьулареблъи. Единственный бакӀ бугила дила мадраса, единственный бакӀ бугила мадраса, лъималада эбел-инсул адаб гьабизе тӀамулеб, лъималада эбел-инсул адаб гьабизе малъулеб бакӀ бугила единственный мадраса. Гьелъ буго гъоб, анкьго соналъги цӀалун дибирлъун вахъайилан абичӀогури. Или 7 соналъе цӀалун, нилъеда ккола хо мадрасалда цӀалун, цо вакъуцин хварав гъодина пикру букӀунаха нилъер. Нилъеда лъаларо, нилъер гъолде гӀакълуги гӀоларо, Аллагьас мадрасалда цӀаланиги, вехьлъун хӀалтӀаниги, киве гъоаниги гъов ризкъигун вижун вукӀин. 120 къо эбелалъ ургьиб бараб мехалъ уже гъосие ризкъи хъван буго уже. Гъо муфти вугесда тӀехь цӀалани гъоба батула нилъеда гъоб, лъикӀал тӀабигӀатал ахада гъоба хъван буго гъо. Гъоба хъван буго, гьагъа мехалъ уже гъосие ризкъи хъвала. Мадрасалде ани мискинав вукӀун, цинги цоги батлъи ани бечедав гъодин букӀунар, Аллагьас хъвараб ризкъи гъосие букӀуна. Амма жибго нилъеда лъалаха, нилъеца гъоб тӀалаб гьабизе кколеб куцги букӀунелъул. Гъобги нилъеда малъун бугеб. Дуца хӀарамаб куцалда тӀалаб гьабизеги бегьула гъоб. Бегьула гуроха, дуца гьабула гъодин, мисалалъ, чияс. Цинги хӀалалаб куцалдаги гьабула. Гьеб жо уже хӀалалаб куцалда гьабуни, дуе гъолъул кириги гӀибадат гьабурав чи гӀадинги вукӀуна, хӀарамаб куцалда гьабуни, гъоб нилъер хӀарамаб жоялдалъун бижараб гьанже жахӀалъиги хӀалалаб букӀуна, хӀарамаб жоялдасан бижараб гьанже жахӀалъи бухӀизе хӀалалаб букӀуна, гъолъ бухӀула гъоб. Гьелцинги нилъеца гьабулеб рукъоб гьабулеб магӀишатги, цинги лъималазе кьолеб тарбияги нилъеца кьечӀони, цо къоялъ нилъеда бадиса маккизе бугеб жо буго гъоб. Хириял диналъул вацал, гьелъие цӀодорлъи гьабизе ккола. Гъоб дица началалда абухъе, гъоб ахир къиямасеб къоялъ нилъеего обидно ккечӀого букӀине, дурго, дуца полностью дурго гӀумруги, дурго сахлъиги кьурав вас дуда цевеги чӀун, гьале гьас малъичӀел гъос абураб мехалъ, гьеб мехалъ обидно букӀуна гъоб, захӀмат, уже гъомехалъ кватӀун букӀуна. Гьелъ гьанчего нилъеца абула буго, гъомехалъ обидно букӀинчӀого букӀине гьанчи цӀодорлъи гьабела. Гъов васасде цеве чӀараб мехалъ, дица дуде малъаналег абизе инсу бакӀ букӀине. А гьеб буго мадраса. Нилъер рес ишха, бокьараб росулъ, бокьараб районалда мадрасаби руго. РитӀеха лъимал цӀализе. РитӀеха лъимал цӀализе. Летний курсалда рукӀуна, вечернийда рукӀуна, нусго жо букӀуна, нилъ именно гъо мадрасалда хутӀан-хутӀан щинаб жоялда регӀула нилъ. Гъолде нилъ регӀуларо, нилъер заман батуларо гъолъе. Нилъ щивизе рижарал чагӀи? Нилъ гӀибадат гьабизе рижарал чагӀи ишха? Нилъер цинги чанги букӀуна, гьанчо гъоб тарахӀ балеб мехалъги букӀуна гьечӀе. Гъоб киназда лъала тарахӀ хех базе бокьуларищха? Дицаго бала хех. Нилъеда бихьулеб балъго гурелъул. Нилъее бокьула кӀванагӀан хех тарахӀги бан, какги бан. Гьадин цо машгидалда жан нилъ рукӀуна, зазида тӀад чӀараб хӀинчӀ гӀадлан рукӀуна гьечӀо нилъ. Кидада лъугьинадан къватӀире кӀанцӀизе. Гъоб пружиналъ къватӀире ричӀчӀулел гӀадин гьечӀо, гъодин рукӀуна гьечӀо нилъ. Гъодин рукӀине бегьуларелъул. Жанив вачӀана, нилъеда лъала нилъ сунде рижун ругел, рахӀаталда гӀодов кӀван машгидалда жанив. Кидада лъугьинадан вукӀинчӀоха, ну, кӀванагӀан халат гьабиларо нилъеца. Им жакъа гуребги вообще гогеха. Ну, бугониги, цо бугегӀан заманалъеги рахӀаталда вукӀахъал гӀодов машгидалда жанив. Нилъеда лъала аварагас гӀалайгьиссаламас абула буго, гъоб лъималазе нилъеца кьезе кколеб воспитаниялъ основной жо мисалалъе бугоха, гьаб заманалда гӀемерисеб букӀуна гъоб цӀарал хисула, цинги гьеб щайила хисараб, дур кӀудияв инсуца лъураб цӀар, эмен хванилей гьесул, гьас цӀар хисайила, лъикӀаб цӀар кьезе ккола васасе. Нилъеда лъала ахир къиямасеб къо нилъ рахъиназе руго нилъерго цӀаралги ахӀун. Гъобаса цинги Олегила, щивалила, киналила ган цӀаралги ан вахъинавураб мехалъ. Гъоб жо щиб букӀунеб? Гъоб цӀаралда рекъон 30% букӀунеб буго гьаб цӀаралда барабха. Дур лъикӀаб цӀар бугони, гъодагӀанасеб процент примерноха букӀунада чиясе лъикӀлъиялъулги. Гьанчи цинги МухӀаммадги, АхӀмадги гъодарелъал цинги лъикӀа-лъикӀал цӀарал ругелъ бокьана. Гъодинал лъималазда лъолел цӀарал. Цинги инсу-инсуде гьадинаб букӀайнадила, лъидариго гьадинаб букӀайнаги абун, гъоб гуро нилъее, инсу-инсуде букӀараб цӀар гуро нилъее къваран, нилъее къваран буго лъикӀаб цӀар, аварагас гӀалайгьиссаламасе букӀараб цӀар, асхӀабзабазе букӀараб цӀар, гъоб буго нилъее къваран. Ахир къиямасеб къоялъ цинги цӀарал нилъерго щиб цӀаралъ мувахъинавулел нилъеда лъала гьелъ цинги лъикӀаб цӀар бугони лъикӀ букӀуна. Гьанчи гъов, гьел цӀарада хурхун цо къиса буго гьаниб, гъов ГӀумар асхӀабасухъе, разияллагьу гӀангьу, вачӀун вуго цо чи жаловаться гьавун васасде. Жиндир вас гӀенеккула гьечӀила, цинги малъараб гьабула гьечӀила, гам жаловаться гьавун вачӀун вуго. Цинги ГӀумар асхӀабас абун буго гъосде, гъов васасе, дуца щайила инсуца малъараб гьабулареб? Гъов васас абун буго ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, инсуца васасе кьезе кколел хӀакъал ругелищ щибдалъа? Ругила, абун буго ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу. Щиб жойила, абун буго. ТӀоцебесеб лъикӀаб цӀар кье. Гьавураб мехалъ тӀоцебе гьавураб лъикӀаб цӀар, гъосие лъикӀай эбел ялагьи, Гъов гьавилелдеха. Гъов гьавун хадув кӀиабилел гуроха. Гъов гьавилелде гъосе лъикӀай эбел ялагьи, цинги лъикӀаб цӀар кьей, хадуб цинги гъосе Къуръан малъигеха, лъикӀаб жо малъигеха. Цинги гъов васас абун буго, цониги гьечӀила гьасинги абун. ГӀумар асхӀабас абун буго, цониги гьечӀила гьасин. Жиндир эбел йигила цӀадуе лагълъи гьабулей чӀужу. Жинде цӀар бугиладла вообще щибал гьараб цӀар. Значит, гъоли перевод халаб мехалъ жукила бачӀана гьечӀо гьоба. Гъоданги цо магӀна цӀарха. Гьес жинде цо хӀарф малъичӀиладлаха, Къуръаналъулги гьелда релълъараб лъикӀаб жо малъичӀила. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго инсуде, мун гьав обидетьги гьавун, гьав наоборот, дудасан жаловаться гьавизе кколеб сасиянда гьавги ккезан вачӀунгила мун гьасдасан жаловаться гьавизе. Бихьули, дуниялалдаго уже инсудас гъос босулаго рецӀелалъухъ. Ахираталда жеги щвела, дуниялалдаго босулаго жобго. Гъо лъикӀаб цӀарги кье, гъосе лъикӀаб эбелги ялагье, гъов гьавилелде, цинги Къуръанги малъеха. Рокъо малъилакни абула гьечӀо, хӀадурун рагьун мадрасаби руго, ритӀе мадрасалде лъимал. Гъодинаб къо бачӀараб мехалъ гъоз кӀал гьикъичӀого букӀине. Гьединго, диналъул вацал, нилъеца малъизе ккола лъималазе, как диналъул малъизе ккола, лъикӀаб тӀабигӀат малъизе ккола лъималазе. Цинги щай мисалалъул малъизе кколев? Гъов Ибн Сирин абурав цӀаларав чияс абула буго, жиндир эбелалъила жо вахъинавулаан радал какде, вахъайила, дир вас, как базе. Нилъеца дугӀаги гьабизе бугила, нилъеегоги, бусурбабазеги лъикӀаб дугӀа гьабизе вахъайилан вахъинавулаан. Значит, нилъеда цӀехани, нилъ ратула Аллагьасдасагицин, нилъего лъималаз ракӀ бухӀулел ратула нилъ. Щай? Как базе вахъинав макьухъидазе бокьуларо васасул. Нилъеда ккола цинги гъоб ракӀги бухӀун, гъов нилъее вокьулев вукӀиналъ нилъеца гъоб гьабулебги гьечӀелъул, гъоб жо мекъи буго гъоб. Нилъеда ккезе бегьуларо Аллагьасдаса цӀикӀкӀун нилъее гъол лъимал рокьуларо. Аллагьас абун бугелъул, как малъе, кӀал малъе, лъикӀаб жо малъе, квешалъа цӀуне, гъоб нилъеде, нилъ вообще дуниялда рижинелигоха Аллагьас гъоб малъун буго нилъеде, абейила, гьадин бицейила. Значит, Аллагьас нилъги рокьулел руго, нилъеца цӀикӀкӀун нилъер лъималги рокьулел руго. Гьелцинги лъимал нилъее рокьулелаги абун какде рахъинаричӀон тоге. Гьеб наоборот гъол лъимал рехин буго. РакӀ бухӀараб хвелги гьабун, ракӀ бухӀараб хвел гьабуги гъоб лъунаро гъоб. Щай гъоб шаргӀалда гьечӀелъул гъодин ракӀ бухӀейила. Гъоса ракӀ бухӀе, ахираталда жужахӀалъув гъов ккеялдаса. Гъове ккечӀого ункъе ккола ракӀ бухӀизе. А дуниялалда бугеб жо, гьаб буго, бигьаяб жо буго гьаб. Жакъа букӀуна, метер букӀунаро. Метериде хӀадуризе ккола лъималги, нилъгоги хӀадуризе ккола метер къо бакӀнелде. Гьединго нилъеца лъималазде малъизе ккола цоцадехун рокьи букӀине кколеб куц, рокьи малъизе ккола лъималазе, диналъул вац вокьизе кколеб куц, эбел-эмен рокьизе кколеб куц, гурхӀел-рахӀму букӀине кколеб куц. Гьелъеги цо къиса буго, цо чи вачӀун вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, гъосда вихьун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго ХӀасан внукасда убач гьабула вихьун вуго гъосда. Гъос абун буго цинги, вахӀлан буго, дуцаги щила лъималазда убач гьабулеб дила. Гъос абун буго, жинда лъимал рокьула абун буго, гъол лъималго васандеги васандула гъо. Цинги жинца жиги киданиги жиндирго цониги я внукас, я лъимал жинца убач гьабичӀила абун буго гъос. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абун буго, жинца щибила хадла гьабулеб дур ракӀалдасаха Аллагьас рахӀму бахъун батани дила. Нилъеца лъимал жаниб лъезе ккола гъо, бокьараб хӀайваналде букӀа, гӀадамасе букӀа, диналъул вацасде, нилъеда сверухълъиялде, гъосул гурхӀел букӀине кколелъул. Аждагьа гӀадин чи вукӀине бегьуларелъул. Цинги нилъее тем более бихьизеги гьабула буго, бицунаги буго, тӀахьалги руго, гӀалимзабиги руго, гьадин гьабейила абулаги буго, гьелдаса хадубги цинги гурин жинца гьеб гьабуларила чӀарав чи. Гьеб жо гӀакълу гуроха. ГьабичӀони цинги гъове щведа бетӀер бухулаха, щай дуца гьаб гьабичӀебилаги абун. Гьанибго цин бетӀер бухелелде цӀодорлъи гьабун лъикӀаб букӀуна, гӀакълу кьун бугелъул Аллагьас. Нилъеца гъоб кидаго абизеги абула, гӀакълу бугила чияс бищунго къанагӀат гьарулеб жо. ГӀакълу къанагӀат гурин чияс гьаруларила. Щай, щивасда кколеб жо бищунго гӀакъилавун вугевила кколеб щивасда. Амма гӀакълу гьечӀеб бакӀалъ я иман букӀунаро, я рахӀму букӀунаро, расги букӀунаро гъоба. ГӀабдаласулъ щиб хабна гъосе бокьа-бокьа гьабула хӀайван гӀадинлъа гъов. Гьелцинги гӀакълу гьаре. ГӀакълуялда цадахъцин хутӀараб жоги букӀуна цин, иншаллагь, нилъер. Гьединго, диналъул вацал, нилъеца малъизе ккола лъималазе цоцадехун справедливостила абураб жоха. справедливость аби букӀине ккола нилъер лъималазда гъорлъ. ГьечӀони, нилъеда лъалаха, справедливый гьечӀев чи гъов муфтияс кӀудияс тӀахьида бугоха гъоб, гъов постоянно гъос отчитываться гьавулатӀни ккола гъов. Цо жо мекъса гьабула, ургъичӀогон, бетӀер хӀалтӀичӀогон, хадуб цинги жаваб кьезабулелъул. Тем более, гьанже гьаб заманалда хасго кьезабулеб жаваб. Лъимал ругьунаризе ккола гьитӀинго гьагъадинаб жоялде. Мун вукӀа бихьинчи гӀадин. Нилъеца абула, бихьинчи кӀудияб телефон кодоб бугев чи гуро бихьинчи. Нилъее бокьула лъимал, лъимал нилъее бокьула, нилъее рокьулел бихьизабула мадугьаласа, гъосие 16 айфонги босун бихьизабула. Гъодин бихьизабго, гъоло 16 айфоналги, 15 айфоналги, гъозарилъа цоги телефоналги, росунлъида играги хӀанжалго жирица лъимал чӀвачӀвала ругел. Гъобелъида гъозе информация бачӀина бугеб. Гъолол играбазул бицуна, бицунарищха играби, кинабго ханщинаби гъоба букӀуна. Гьанже нилъ гьитӀинаб мехалъ, нилъ абун, нуж гуроха, нилъцин гьитӀинаб мехалъ, телефонал цӀакъ гьитӀинаб мехалъ рукӀинчӀоха. Телефон гьечӀеб мехалъ, рохьосавиде кидаго рас гьандили гьанир дура рукӀуна, телефон кодоб цо мукӀунаро. Гъол телефонал ругел играбиги лъалароан, цоцацаги чи гӀанкъулароан, расги букӀунароан. Гьанчи балагье, гьанчи, нилъеца лъимал гьагъаб жоялдалъун гъоб гуро рокьи. КӀудиябгӀан кӀудияб телефон кодоб ин гуро бокьи. ГьедигӀан цӀикӀкӀун бокьулев ватани кӀудияб телефон, телевизор кьехо сухъе батани. Бищун кӀудияб телевизорги баччун, нагъо гьав вугин бищун бокьу, росулъ бищун, эбел-инсул бокьу вас вугин гьавлаги, телевизорги баччун. Фонарик буго чи, эбел-инсуда рихарав, телевизор баччарав чи бокьулеб букӀунарелъул гьединаб жо. Гьелцинги гьелдалъун рокьи бихьизабге лъималда. Лъималда бихьизаби рокьи ахираталдалъун, аварагас гӀалайгьиссалам бицараб жоялдалъун гъодин бихьизаби лъималда рокьи. Дуниялалъул жоялдалъун бихьизабичӀого. Значит, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, жакъа нилъер цо тӀаб зикруги буго хабачине. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, лъималазе букӀине кколеб тарбия кьезе, гӀалимзаби рокьизе, гӀалимзабазда нахърилълъине. Нилъеда бихьула буго, киса-кибеги ха нилъер гьанчи. Оцо муфтиятлъи абураб мехалъ, бокьиги бокьуларо цо-цо чазе гъоб. Гьагъаб лъимер садикалде аралдаса нахъе, садикалдаса рашлагьун, гьагъав чи цӀалидеги цӀалун лъун, дибирлъун вахъинегӀанги, гьелдаса хадубги гьагъазе тарбия кьола буго гьечӀеб. Муфтияталъ ругел школабада, садикада, мадрасабада, институтада буго гъоб. Гъоб бугеблъи бокьав чиясе бихьизеги бихьула. Мадрасада, гьанже школаде щвараб мехалъ, цо садикалде ккана, гьебго муфтияталъ садикалде ккана гьечӀеб. Нилъеца масжидалда малъулел лъималда иман-ислам ихсан тӀахьал гьечӀеб, гьагъаб тӀахьал малъула садикалда лъималде. ЖамагӀат гьабун как бала лъималаца цадахъ. ГьадигӀанав чи, тӀихӀинав чи цевеги вахъун, имамлъун как бала нахъа гьаб лъималги чӀезарун. Гъоле тарбия. Нилъ гьабсагӀат нилъер заман буго регӀуларебха. Нилъ лъимал регӀун гьечӀо. ГьечӀоха, на самом деле, нилъ регӀун гьечӀо. Нилъ щивав жиндир хӀалтӀабадаги руго, нилъер цинги хатабица гъодинаб нилъее шанс кьураб мехалъги пайда босеха. Кисданда жо абиладала рукӀичӀонха, гьале дуе кьун буго гьорес. Мадрасаби рагьун руго, масжидал рагьун руго, школабада малъула буго, цинги садикада малъула буго, институтада малъула буго, университетада малъула буго, кисаги малъула буго. Принимать гьабеха гъов. Кисданда жо абиладан рукӀичӀогонха. ГьечӀищха, на самом деле, гъоб жо гӀакълу гурелъул чиясул. Киса-кивеги данде, данде. ГьечӀо, щибаб жоялде цо жо абула, гъолде данде. Цоги жо абула, гъолде данде. Киса-кивеги данде ине бегьуларелъул чи. Гьанже машинал данде встречкалде ани, машина чи чӀвала гури. А муфтияталъ данде унаган чи чӀвала абулеб гуро гъов. Гъоз гӀакълу малъула, цӀодорлъи малъула, гьедин унгейила абула, гъозе данде унги цадахъ агъолгун, хьибилги ккун агъолгун. Гьедин буго гъов. Бокьаниги чиясе бокьичӀого гъодин буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанчи нилъер цо сборазул бицуна гьаб постоянно. Нилъее бокьулелъул гьаб сбор гьаризе, гьоркьоб бицуна нилъер цо сборазулха. Нилъеца, иншаллагь, киса, кида, киб бачӀаниги сбор нилъеца гьабизе буго. Аллагьас хъван батани. Гьанчи гьабсагӀат балагье гьанчи. Нилъер гъоб, гьаб стоянка гьабулаго, гъоб газовый труба бахъичӀищ гъобаса. Цо дагьаб газ гьечӀолъи, отопление сум, цо дагьаб квачан буго машина гьечӀищха? Гьагъаб труба бахъун гьеган нилъего стоянка гьабизеха. Цо дагьаб рахӀат хвей буго ишха квачан букӀиналъ. Гьанчи гьари Камчаткалда, дуба дуниял рагӀалда. Машгид буго къватӀиб балеб гила как. Дубаса бахъараб бачӀунеб буго нилъеда къватӀир, нилъ рахӀаталда гьечӀищха гьале. Ай, хинабаги буго, тӀохги буго, кинабиги буго, амма цо-цо чагӀи руго къватӀиб как бала. Гьединлъидал доб къватӀиб как базе доб теларила нилъ лъугьине бегьулелъул. Дица толаро цо къватӀиб как базе, дица кӀвараб кумек гьабизе буго гьесие. Нилъеца кидаго абуларо дуца кисин сон гӀарац бахъуларо чиясухъа. Нилъеца абула, бугес кье. ГьечӀес, щай дуца кьолебила абуге. Цогиясе бице гьадинаб жо бугила. Кумек гьабе, мешать гьабуге. Гьединлъидал гьале Камчаткалда жакъа нилъеца сбор, нилъего рахъалсан Аллагьас хъваматин гьаниб балабги машгидалъе сбор гьабизе буго. Просто дуца хал гьабе ханчи. ГьабсагӀат гьанив вугев чиясда довеги ун кумек гьабизе кӀолеб кӀараб гьабсагӀат кӀоларогури. Гьаниб бокьарав чияс абилаха, карточка бугелъул кӀолила перевод гьабизе. Гьан гьечӀесда кӀоларогури. Нилъ кантӀизе кантӀуларо гьадинаб жоялде. Гьелъ цинги гьале нилъее рес щун буго. Камчатка балабги машгидалъе гӀахьаллъи гьабизе рес бугев чияс нилъее рес щун буго. Жакъа нилъеца рагъал ящикалда сбор гьабизе буго Камчатка балабги машгидалъе. Гьеб буго садакъатун жариятун. Нилъеца нилъ хун хадуб нахъе толеб садакъа буго. Гъов щиб мисалалъе, нилъеца нилъго хвараб мехалъ нахъе хутӀулеб лъабго жо букӀунаха. Цо букӀуна нилъер садакъатун жариятун, бараб машгид букӀа, мадраса букӀа, бахъараб нух букӀа, ицц букӀа, гӀадамаз пайда босулеб жоха. Цинги кӀиабилеб мисалалъе нилъеца нахъе тараб гӀелму. Гьанже цӀаларав чи вугони гъосул гӀелму гьабсагӀат нилъеца цере рукӀа гӀалимзабаз бицунарищха, гъоз тӀахьада гьадин хъван бугориган, гъоло гъов гӀелму. Лъабабилеб жакъа нилъеца темаялъе бицунеб букӀараб воспитание лъималазул. Дуда хадуб, дуца тарав вас вукӀа, яс вукӀа дуе дугӀа гьабулеб. Дов хабалалъе щвараб мехалъ, щибдай цаниб гьабилариган гӀодов чӀун, вахъун чӀун чи гуревха. Дов щвараб мехалъ, довеги щун, ясинги цӀализе лъалев, къулгьуги цӀализе лъалев, дугӀаги гьабизе лъалев вас те нахъе, ясги. Гъобо жакъа нилъеца бицунеб гуро.